Poloni longki hansia mekar Arche Tokbi kopai kelang no pen ajo LP truck ke patong pen apran dam nang juilo. Tuar kedam ta celang pame pen se dam ponang ji kalite kisung chitong nang kok titi. Pini ni pai ketom thang ani kangsam apor pli malom lori tepi outdoor porbil police outpost kaparlo Poloni IT la pen gas agency adak along ihum hormu ke ponagari AS27C7462 Poloni longki hanse amekar Bikram Tokbi lapen ka krungrong pipi asopo Arche Tokbi arta Great Roxy abang arni kangsam cycle pen kiju bom mahut anung pen ke patong dun ajok adimalong amat apran tamnang juilo non amat kititang abang arpum lapen trakatuma phan raikom sakhi tumsi chipari deng ponlo Poloni pen pradhan kro report News 18 Difu. साइकिल है खाना नहीं मिला तो तुम्हारे सीधे कहने का कुछ है मैं घुया है बता खेती akhir kita akhir kita sementara घुया kali masuk dari ya terus